Mo ha taimi ne u ʻInitia ai, ʻalu atu ke fai ako fakaʻuli, pea u fetaulaki ai pē mo e tokotaha ʻikai ke u ʻilo ko e faifekau ia ʻi he potu siasi. Pea fakaafeʻi mai e tokotaha ko eni ke u ʻalu ange ki heʻenau siasi he ʻoku akoʻi ai e lea faka-Hepelū. Pea u pehē, ʻai mou akoʻi e ʻalafapeti, ʻalef, pet, vet, kimel, talet, hei. Pea pehē mai e tokotaha ko eni, ko e ʻilo mei fē? Pea u talaange, mei he YouTube. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he faingamālie ko eni, pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke vahevahe atu eni, ʻoku ou tui pē ko e tokoni mo e fakalotolahi mo e fakamanatu pē kiate kitautolu. ʻOku kei ako laka pē moʻui ko eni. Hoko atu ko ē ʻema talanoa pea u talaange ki he tokotaha ko eni, kātaki pē, ko e meʻa ko ē ʻoku ou tui au ki ai, ʻoku mahuʻinga ange kiate au ia ʻa e fua e Laumālie Māʻoniʻoni. Kapau te te lea kehekehe pe ʻoku te ako ha lea faka-Hepelū, Latina, lea faka-Kalisi, ke te ʻilo loloto ki he Tohi Tapu, ka ʻikai ke ʻasi mai e fua e Laumālie Māʻoniʻoni heʻete moʻui, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e meʻa ia ʻoku fehuʻia lahi ʻaupito ia, ē? Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ke pehē ke te falala ki ai, ko ha tama naʻe ʻalu ʻo ako he ngaahi lea kehekehe, ka ʻikai ʻasi mai e fua e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he moʻui, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fai longa fehuʻi. Ko e fakalotolahi he ʻaho ko eni, kaungā Kalisitiane, kuo hake ʻuta mai e ngaahi meʻa kehekehe, pea kuo aʻu ia ki he taimi ni kuo sitailaʻi mai e lotu. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha kiate kitautolu ke tau nofo siofi, ko e fua e Laumālie Māʻoniʻoni. Pe maʻu haʻate mataʻitohi Tohi Tapu, pe ʻikai ke maʻu haʻate mataʻitohi Tohi Tapu, ē? Pe ʻikai ke te lava lea ha ngaahi lea, ko e meʻa mahuʻinga ia ke fisi ki tuʻa atu ʻa e fua e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi heʻetau moʻui. ʻOfa atu ki he taha kotoa pē.